Mwancho murigeria Ndizi TV na kwarganira bene ase ntunda yende entunda ya gatatu ime yomoroberio bwensakia ase lituko lya Ramisi buna botambe na mangana arengete hichiko astoko arigania abamanyi bamangana yerichiko bagoto sansa murira na botumanyia ayagendrete asense icho Kenya inkirichiko ligoteba bose abana siasa bakwanire abamenyi bakwanire abarai abakoro abamenyi bose abamenyi bechinsem abakwanire abarandi bakwanire abagakabege koro bomo Gusii bakwanire kurende asaya onsi wekatoligie ensemo yelichiko ninki egotebe kyagera lichiko naryo ligotora ase enseityo Kenya siku mwanchu murireria nganchere bene mwarigani mu geni icho ase studio ime ya Ndizi TV ikirana ase chinsa chamambi kigima kale angego tumanyia amange agendrete ase ensityo ya Kenya. Karibu sana wakili. Karibu sana ime ya Ndizi TV. Ai ngakiri tukoro chiri rikieteri tukori rero. Mbiyarire. Ndakore teri tukori wanchani goro. Banya sato igorere bana toske gochi mutu. Wow. Yone tukori wanchani yare ngasigo awasinge nchifa idu muri Ndizi TV takumanya nyarenga naturire ogobe tumanyango ayaningo naende ngeyokorera obokoreri bwago njasa maleta ngoro kwa Ondima brand inkanya miragarie town ntino mu wakili odio mu wakili bagoteba advocate of the High Court of Kenya ngo practice in the area itogega Nyanza region etokunyeruka SLSK etokunyeruka West branch Nimbwato ofisi ya nega main office gerega Bosongo and nimbwate branch inde gari Nyamira. All right, karibu sana ime omoroberio bwensakia goreri arenge Ash Wednesday inkyora bekoganeria abageno be dini yege Catholic. Awana abageno be dini ya Catholic nchino mo Catholic inde. Yes. Ngo participate kanza gari St Joseph Nyamira. Ngo bataiba kongi obogeno wa Nyasaye. Ngake ya Nyasaye turochimna ngo ikereriyo mweryo to kongibono spirit ya Nyasaye. Wow, that's great. Na mangi agendrete ase enseityo ya Kenya anene mono ase county ya Kisii twabetokora liberera linene ase ensemo ya siasa county ya Kisii abere kumurikira gukuriye kinyumba cy'uborari kinene cyonsi cyakorire kire nyumba borari nkaite yakorire wikira bono iga oroboti rwa bene igore county ya Kisii asa abantu abange bagendete kumurika maisabo amangana amange agendete ase county ya Kisii ase bwanga iga twabetokoranga nigo egati aba MCA emerongo etano nomo ase county ya Kisii babete bakobeka SAI aso muswada boko mwaka iziko omokonyi umugabana ase muswada yobete wikikwa ase bunge yo nomo MCA we wodi ya Ichweni Wycliffe Siocha ase abange bakwegoringa nenyare kane omokonyi umugabana kusiko yani libolio erine libolirire general tarekera ase county ya Kisii kurengana nerichiko umugabana omokonyi umugabana na kusiko boli orare constitution ya Kenya nete ribaga omuntu nde wensi ochorire wakwisiko tochaka koru omo MCA utire goro baka president nete ribaga sheria ngotebere clear na ki omuntu ararusiwe koru obisi through impeachment bono ko include baka omo deputy governor ko include baka omo governor sheria ngoro kire via no muntu abwana to kokora egasiae na kara korra momocho una akoruswa korobisi ensemo yo mo deputy governor inki kiragere omo deputy governor apeka kwa kusiko mamocho kia yaragere omo konyu governor akusiko origererie constitution ye tanateba na richi nene Kenya origererie article 182 ne arakati clearly na kiyo mo deputy governor no mo governor akorusu koruisiko koru obisi akero mo governor ere arakati chisemo isatu akero mo governor akokora maminche yerichiko etokoroka gross violation of the constitution na bakorusu obisi area kabere ekere governor arabe incapacitated ose no mete incapacitated nerina takonyara gukora gasia otonyoro gose obongo bwae mbure bochika ini biya
na bakuruhusiwa kurua obisi eria gatatu ekere governor akorire amagoso ari serious kulingana na sheria yetu ya Kenya gusii international erio togoteba na violation of national or international law na bakuruhusiwa kurua obisi eibono giere general ekero chebono parliament 2012 ya chetegetie sheria iri kuruguna County Government Act ekoro kibono naki ama chi section chisatu naki uchanse ngora naki chiko ba broken down bono oyino mugabana wakwanera turakwanera omukonyi w'umugabana omukonyi oye no akobwatira miguna sensemo asiri chikeri eri kwandito mugabana bieka busindi bwate ensemo yo mukonyi oye ngakyara rusi wobisi omete omugabana no mukonyi oye n'abantu abamu ebakora egasiamu bono lichikeri bwatira neti amu omugabana no deputy governor nakibara rusi wobisi ngwa kwanera onye nakuyubya ni gukwanera limocho lya gatatu no gukora amagosa ara manene kegima bono magoso kiaya arabega gukora agere ng'omuntu arusi gusiko magoso angana unaralia amagoso umete ekera wakora amagoso threshold nere ama level nere bikire omo ewetia kwa makorokana na makosa inokorete na eternity esheria ekere mugabo mo deputy governor wike senate senate inkotegerere evidence origerere evidence ile ko ba presented kuna bari bamo komoswererete barigerere na bategera n'abantu bari bagokwana chi witness bakorora muna amagosa ya coordinate eternity threshold gete na wakora mamincha yesheria nario senete wete una umugabana usomo deputy governor arwo obisi igo umuntu urabega konyora ama obulito bwa magoso ne senate yoka ne senate umuntu senate nere wekire se kisheria buna nero ekoti yogo impeach governor ko se deputy governor. All right. Nere kotegerera mamochari yara gose nete kiwango gete kirikira gekorete na mamincha esheria yamago wetiri chiko lakini kurwa bomete omo deputy governor gose no mo governor na baterete o appeal uche kotirie nene High Court of Kenya kotira baka Supreme Court tutarekera sensemo yekegambero. Yes. Muntu kioyo oranyare koreta omuswada gukugania kumurusia omugabana usomo konyoyo bia kwamburiri swaliri umete etokora iboli swali tangani ingo omugabana no mo deputy governor are accountable to ekera abe aserobisi omuntu mutangani omo deputy no mo governor are accountable to no muntu uri omwakirete kura umuntu uri omwakirete kura naki ago exercise right yoko check and balance governor igakonye exercise marakabiri na bakonye exercise directly gose kurwa abantu bari bachorete igare abantu bari bachorete kere ne county ya Bosongo kere ntubwate mtubiko na chi ward kere ward ngochorere omo MCA omo MCA oyo nero oko on behalf ya kire omwananchi uri ochorete omo governor omo MCA nero oko hold accountable omo governor or omo deputy governor esheria standing order area ya county ngotebere ngora move motion ogoswera ngobona totebe ogoswera omo deputy governor or omo governor omuntu nde wensi na bakuri MCA yae ono kawata magoso amatebe MCA amove motion iria omuntu ogoswera omo deputy or omo governor no mo MCA okomove motion parliament county assembly igo totebe nga omuntu nde wensi oromo Kenya ose omo menyi bwe county gete utaisa negeti no bokoreri bwe county eyo
nigo ara nabwatiri bagalia bene lyo ukwanira mu MCO ye ukwanira mu igota irazima ebe kerengere lyo mu MCO naba umuntu bwensi akumutumeka gweti muswado nabiko umuntu nde bwensi nabatebina ngo governor se deputy governor are accountable to evota lyo kumwakire kura nera are accountable to umuntu nde bwensi naba akorigi MCA liaye amatebi nimbwate narara amamocho amo presenteri omo MCO on his behalf and the county assembly koira amamocha ali komoswera. All right. Wow, that's great. Bono asensemo yende ekero muswado bere kuwikiwa sebunge mubaro kiwa ba MCA wena te kobaroro elinde omanya gwanchirano yani omanya gwanchiru olitangani otaraso iwa sebunge tutari kiramangana ogweti muswado Kisii ichi aba MCA balenga chitakire kobaroro muswado umanya guso igwa sebunge osome section 33 County Assembly Act igakoteba a third of the members of the assembly a third of the members of assembly have to vote again over that motion buneke kyawo songoga abantu origereri TMC Chions Pitoto bare 71 bare 45 na bara elected na ndembara bare nominated 26 bare 71 as 71 ika abantu a third TMC a third we can vote for that motion emayogweta wone makowa volunteer go chese senate. All right. Tutarekera asensemo yogwakiru chikura enari koboli nga ekero muswado yo tarakiwe bunge nkora iruore boseno na se office monogeli ose office yo mo clerk Kisii cyaba MCA barenga omo MCA irendere na moto yabiringa tingesa negeti no bokorera ku county aba MCA barenga akora ari Kisii cyabo umanya ko letu ase bunge sasa litangani asiri tukolitangani we ko over supported na aba MCA atad abuna woka okwanda wa present igari ko kisikiriza cyabo bataraka none kura akerego umuclerk yori ago verify na atad HMCH bago supportiri nari ako volunteer motion ile gocha ochese assembly. All right. Emotion ye ama tukarenga ebweneze kuira naende bose bigambero mbirenga bire bose totebyango emberogeri ye nerenga ono koko soma section 33 in that gochime igiye gotebega omwe misiori gakorete motion ilia una ekranye table se ebe county assembly after amatuko saba omo speaker nabona tuko rangerio abantu bari aba MCA ba debate motion irio bakechukura ekera bakire chukura one ye kire abantu atad banjera ne motion irio omo speaker gabona tuko notify Senate within 2 days one motion yetirega and one Senate tumetose nago na kwires na virus ribiyaba aba watazamaji mwancho mwerigiriria Ndizi TV niko tokenderete gusanga na Brian Ondima oyore umwegereri weri chiko korwa ase ekoti enene yenseito ya Kenya advocate of the high court tokenderete gusanga nere anene mono igoro yamangana arengeteri chiko asa abera usanga na intwe amangi na boikoto chakeria bene otumanyia omuroberio wakwene kinga MC konju mugabana oberega wakwisiku moroberi kyo kubwati wo asikolindo adenga mwanju muri Ndizi TV abokanda gusanga na intwe gwetera asenchera yomtandao o Facebook Ndizi TV News Digital ensemo ya YouTube Ndizi TV News nabo gwetera ase enamba erese screen yao ya 0792192834 obego sanga na intwe ekerengere kiao ebirengere byambire byebi igoro ingane asendo cha somchando ito Facebook ndo cha Alfayo Kombo atewanga kaka he huyu ni Kombo Tiger hapa nafuatilia Ensakia kwa utaratibu mno sana karibu sana Kombo imemoro Ensakia ndo chikingazia kiongozi Sevania Onseri atewanga good morning Riana Bonchari mark me present ndo che filo
Phyllis Philo, good morning. Roger Klaus Nyakeza, good morning. Timensa Kiani kama kawaida kama dawa. Wakire wiyako rwazima man. Nairobi City niko live Ndizi TV. Boyko ndo chabangi keima bagenda teko bwate moroberi bwensakia. Dante date late Duke Adega Ndizi niko ndani. Good job Keumbu. Ndoche Dominic Nyabuto mwalimu Dominic nikiwa Kisii County ya Masago tuned mpaka tamati. Ndoche aba igelia bange bandizi TV bagenda toto bwatia ase bagenda toto sanga 90 ebirengere byabo nabwo tumanyia amange mwanju mweto adenga ntoko tigetisiko ase umjadaro yo nabwo sanga ekerengere kyao na boigo na boko okotomanyia amange bose osange kerengere kyao na boigo gototebia nga ninki kegendrete asensemo yao na boigo osanga ekerengere na boigo tobolia libolio liao hingo lira sensemo SMS de banga morning imoko inki moko bolia omwemzi olio tagete korusia omugaka akulinga inki bako mubolia omwemzi olio oganetie kumurusia omo deputy governor korwa senze mayabisi sego inegati yabarigere bandizi tibagendrete gotoma amabolio abo gocha ase ensemo yemitandao nabwo wetera ase ensemo ya Facebook ati umanju murirelia umugano lero ose okoboli kwa lero nkolinga kabwe birengere libyo na wigo toboli amaboli yao igoro yengana egendrete ase county ya Kisii asebone gato abe tokoranga nigo goikira bono iga abarai abange babere bagwesoke nakurwe birengere libyo ntuabwate abarai kurwa sensemo ya UDA n'abanyali bali bagwesoke tebanga ababu n'aba MCA litangani bagwesoke na kotebanga ntu ensemo ya ito ntwanjira netine kerengere lieke nabakatebanga onyo mugabana mukonyo ega kurusibwa tiga no mugabana nerarwo ikiagera babwirwe gasibonzo lichi kongo tebalire boigo usikiro monta abuguri umusaraboye kiroyo matuke na moche baganda bonsinka bose kiroyo maburi umusaraboye ngakiri chiko ligatera omete process ye ne abane yo kubate sheria tisiasa ngo achirimi lakini richi keri goteba ekero umugavana gosomo deputy governor ago face impeachment igagotenera omonyene amagoso yuga gotenenu nero bweka gosorerwa onero usaretie sheria nero bweka usaretie sheria onero tateba ubere ni bali muna tabi incapacity mbaka bonse chibalimo roji no kero monto ga gotenera bweka face charges na inde ndete gotebia abarai abaito patige ko beka politics esekeregento patige due processing kwetere ono wamene bagoteba na ona Dr. Robert Gunsare Munda tarakora kende ngechikemenyekane adarani no gente kengeraru no korwe county assembly ono no bolimo che msiengo chakora manchire no bolimo mba igetia patige due process yete esherie bwate omukondo ensemo yende omukonyo omugabana musumugabana katokire nama mojo nabwate libagali abene gwetetea ase ebunge county assembly ya endonsi ekina kyo osobobe osome county assembly county government act ase assembly tabati chance yo gwetetea asa go chakutware chance yo gwetetea nesike kambiri kinago tabie senate Senate na waja ko rangiria waki no 150 on gatete baende bamotete gari ba evidence ile ko chako produce di gari ona ne yabokora aba wakili bae ba sokia darani no bokora lakini se assembly bago chako debate ba kechikura ona 2/3 ba assembly ba wanchira na no mene ono omo deputy governor wate chance yo gwetetea ago chakwa we right of fair hearing ne constitution go tebe kibango keria 50
ase senate atete kabisa. Ase twaro chenga nigo igati aba MCA babetete banga ntubune county ya Kisii ntoje tomwali bakali habene elinde nera nyore libaga aba MCA babete bakora tumuswado yu babete banga ntoje toluli bakali habene abega kwerwanerera ase ebunge ye county ya Kisii. Kolengana nenganeye nabo igonto arochenga nabune inja bete county ya Nyamira. Gaturigeria example ke county ya Nyamira mbaete umugavana libaga liabe. Tabete kabikana kinya gatuma ba wakili baya. Elinde babe bakomo kwanira igoro yayo. Ayo kolengera likwao okwaligania okomwali bagali abene abega gwetetea. Nkonya ligunjore birengere libya ba MCA boli. Kolengana na siasa gendrete imiense ite wa Kenya bose kolengana umanyi bwao. Ekisheria ebwanete kiro MCA ekerago ndawake kureria ebwanete koba independent abwanete koba ne birengere libyae unarorire evidence yonse yareture ama sakaronsi yareture independent ri akekura yae buna rito ko tutona twakekura. Lakini koko beka siasa ime imanyete MCA before akwana ori tukeri debate o ebirengere bya already every determined kina kingo teba unfortunately lakini okwane sheria bune go teba ebwana tabuna riri MCA before and wake kura abwana to ko beke decision ya independently o scrutiny is evidence ri are true before and wake kura. Lakini bono umete na ota ibina process in politics abantu abakonyora before and wakachukura bomera ni dechi hoteli bateba ni ringi na kibago chuwakachukura debate iri bakokwana gari already ba they have ba vegetele mind yauna kaibona kwa chuwakachukura. Mwancho mwegelia Ndizi TV ni gotoka ndate kusanga no mwakili Brian Ondima oyobera otatebia amange anene mono arengete richiko na anene mono omurobeli olibokugani ku mwaka omukonyi mugavana we county endeyonsi isiko asaberera otumanyia amangana amange asiponega turabe tokogenda asense ya mutimoko asekeke kolinde tuchitwira ne tukwana ne tebinga igorenga ne enganiye neke engani njira erorire tunege ndrete siasa chaso iri mebose bado njira so nigo bakogenda asentira bakubwati nga mamocho kya kwate busi amangana siasa so iri igo gendra ko tubwatia Ndizi TV na kukonsumu mu Gusii otosangana twetera asentira yemitandao ya Facebook Ndizi TV News dito wetera asensemo ya YouTube Ndizi TV News na wetera so mtandao www.ndizitv.net abuno kusangana ntwe karengera likyao botomanyia karengera likyao ngere keke goro yengane yasi umuntu ndikutikisiko Noto anda tukubwatira na nere ni akurukwa Abigail nyancha manero kwa nekinga boygo chibichechi na malio gyangu wikirare asenchira yobike nasi yotopasa gusuka kwera nande asika gitege tambe totokwandra gusanga no mwakili Brian Ondima. Egera kogendie gari na Sunshine Driving School abuba nchiri ni kiumbegia NTSA wago tumeke curriculum ya NTSA instructors babo nigobare certified chigari chikolire maintenance buya nigoba kurwa basic mechanics mbabu ate birasi bya maambia na boigo bya maragoba nkwegelia bare A2 chipigipigi B1 light vehicle C1 light truck na D1 passenger PSV na wakana ngora boigo mbabuate refresher course na license endorsement onyigo tagete kwegera weekendi mbabuate birasi nigo bare omuchubo sungo Gusii Dulux building lirongoli tangani opposite Zonic Hotel chinsage chinde ngamona Nyamarambe na Kenyanya na boko bakresime asikina mbechi Sunshine Driving School we fulfill your dreams.
Laboratory ya Dynapath nigebwate ebirenko byaigoro byobokoreri bokorenka marwaire bagotumia teknoloji yekerero nekimashini cyekerero gwetera sobokoreri bwabo bya nigo bancheire nekiumbe gya Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board iliyokurwa bokoreri obwo samugitanguru kuno bunarega kama elaptech Dynapath Laboratories itari itumu ya toro kurida marwiri na malaria kuri toro sukari tupima blood pressure kupima toro kidneys kupima toro liver function test zones laboratory Nkuru baro bokoreri buna microbiology, clinical chemistry, hematology, cancer screening, histopathology. Nabo igokorenka amarwiri buna HIV, brucellosis, gose oburwiri bwa mabere, arthritis, nayanda mange. Boigon korenka bale omubere bwensi, asamarwiri buna prostate cancer, asamange. Batalire imeju mochobo songo, asamagacho asansora complex center of Capital Roundabout angena National Bank kusoba kirisimi. Najali afya yako, usigoje kuungua ndiposa ututembelee. Dynapath Laboratories, a legacy of excellence. kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujya ibintu byose biriyogokorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokobeka senyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares buna Kisii kibakuri chete cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi cyonsi kiriya kikuburukanirwa ne computer nabo igo kiri spray paints no chire mbabwate keyboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebintu au byokora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chingulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano nebire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Gendo tukiria kia senseye buna komenya buyake bochenu na kieko geregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya bwo bwiga tutebe abantu abanene boka kusinone muntu ndi bwensi nabaku nonya muntu ndi bwensi nonya rero iga oiso konyora kwanyorire head injury nabo konyoranga e problem ya gochire. Sasa pneumonia ni infection yenye inakuja, si ni infection, ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria, alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa, so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto. Kira ritko ria ijuma gochaka chinsebere goika chinsebere ne nusu chia mogoroba no semiwa manke igoro yobochenu ubwo mubiro igoro breast cancer screening inabo umuntu atakire kuyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara buko gotera turikunyara gukora mirimo yabo na kige kora togotena wabira umuchando gakarekera bwagukire turikunyara gukora mirimo rikwengo kora umwana ataraike myaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bweka nigagokorerwa so ibintu biri abareri bo mwana bakomokorera karo moke na bibigo shape future yo mwana yo gujumuto okomenyo kuya kebochenu ritukuri juma chinse ibere cyabutuko no moiroroye ritukuri juma 3 chinse isano na ibere nenusu chiamugaso na Evelyn Osero inyora obochenu bwo mubero na bwo obonda bwao
amariogo yemete nigabeire richibwa se amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari Super Medical Center egotoka somo chiobosongo nigotokwegokeria kurwa bowenia wetrasa marioga yo kurwa se chinse chesko ngurwaria tora marwaire buna ulcers cancer asthma na yanda manke ayokoringori wa nech machine chaito ngoro cross mora daktari kurwe company ya Super Medical Center egotoka somo chiobosongo igangurwa ritora marwaire manke ande karagwa chine ntogwate chi machine chigokumureka chiarora inkikero bobe tigo kumureka umubiri umugima gwansira umutu mbaka inse na ikigo tatengikere bobe amarwaire tiobwate twamanya kwa mariogo abana abane machine yengo murekera yarora mechando kiabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no mochiokeroka neba ngirigori cia mariogo ito nabako guikera neba Mombasa onya koro ekara gwakire simi na bukurwari ikasomo chiobosongo ase stage echigari otwakire simi ase chinamba chiko bwatia 0737746368 gose 0712526764 n'abantu abange bayeteire gana inde bagwenire igoto twara bwoba bonde bwese kara bwakire use kwaranyura mariogo munali anyagitari kwangire koigubiya morwaire munali ale chronic nkonyarwari tole omwanchu omuriria bwa televisioni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuriria televisioni yao na mbeyemo yomunwa bweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosokomenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibire inyisato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo gose otorikireri ukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sichia bisichito ekyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bwomo Gusii esukuru yokurwa morokerio yobubwenia ya Ram Training College egutoka imeyomo chukisi nige ukumanyabuna nigo bakurwa morokerio yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiombe kiamangana yechisemi Technical Vocational Education na Nursing Council of Kenya nigo babwata mabaga asechikos chikobwatia Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work Voigo nkwegeria bare Theater Technology amaigerio a HTS NASCOP nkurwa bare nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council gusenek asebali bakurwa tambe mbabwate chi hostels chokomenya nigo bare asenyegitari ya Ram ere ange nekigambiro kia Kisii Low Courts mbabwatoro sagyaronde ange ne kanisa Deliverance Church imeyomo chukisi apply riba gabono ase PO Box 81-40200 Kisii gose oa Kisii miasi namba enotisano na ibere yemo isato marakabere ibere yemo enotisano gose enotisano na ibere yemo isano na ibere enoti marakabere ibere isano na ibere isano nemo gose enotisano na ibere isano na ibere kianda enoti isano nemo inye kianda nabokubalikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com negenteki ya konyora ebintu byogutumika aseduka na negenteki ya muno konyora eduka buna Capital Lights and Electrical Limited egieko nya chitaya chiwaya nebintu binde binge byogutumika asistima nkoni abale chiwall brackets chiwaya cha East Africa Cable CCTV full moon floor lights extensions panel lights 4-feet tubes and 2-feet tube sockets na room heater chifa
fan, snake lights, garden lights, fridge guards, chandelier lights, security lights na solar floodlights. Banyore imeyumu chukisi opposite DTB Bank angena Shell petrol station. Nepokuba kirisimi ase namba enotisano na ibire enotisano nemo inyisano niseto enoti marakabire. Capital Lights and Electrical Limited, where quality meets the purpose. Muregereria Ndizi TV na kwariganira bene asentunda yende imeyo moroberio bwensa kyastogenda tekumurekera amangana aringete chi county anene mono omoroberio kyoko bwatigwa ekero omogo abana bosomo konyoye akobaga wakwa isiko ase togenda usanganere Brian Ondima oyoro mwakili wekegambero ekenene advocate of the high court itwabetu usanganere amangana amange boigoli tukoligorontu abete tokorora abarai anene mono kurwa se orogongo rwa Gusii ababunge babiri bagwasona ni asinganeye rine konekinga babiri bakwanira baro asibabete egati abarai babete bakugikelia ngane tiango toraranga ninki omubunge bwebunge ya Nyaribari chacheza hiri chanda na boigo omubunge wensemo ya Nyaribari Masaba Daniel Manduku babete bagukwanira igoro yengane yokogani kumwaka isiko omukonyo mugabana we county ya Kisii Robert Monda. Nimeona MCA wanasukuma hii maneno sana, and I wish the same energy and the same zeal which they are pushing wangekuwa wanaweza kusukuma pia masuala ya maendeleo haswa kwa watu wetu wa Nyaribari na county ya Kisii, ingekuwa bora zaidi. Sisi kama watu wa Nyaribari chache, we feel shortchanged. This is not right. Because when the governor, His Excellency Simba Arati, picked Dr. Monda as his running mate, they had a plan. It is 1 year, 1.5 years down the line, we are seeing what is happening. And it is not right, it is unacceptable. And as Nyaribari Chache constituency, representing them, mimi nimekata, this is not acceptable. Oturachirega na mujumbe Nyaribari Chache omusikiza erijanda okwana lingana eli ndase county assembly ya Gusii ase aba MCA bachite bakabeka lingana muno batetwa sokye mu sike mu deputy governor ito Dr. Robert Monda tunyoreiga Dr. Monda arwete Nyaribari Chache no munyaribari kera liko rijikura nabatari Nyaribari yonsi agatuye abanyaribari nga tobakiri chikura igo indumuna abanyaribari ndobwate asige songo egento korke stake enene ndobwanja muna abanyaribari tuchese runo bwensi twabere togokira tokurigera muna mangana ga ndete county na ende muna amweshimiwa zairi janda tebanga chinguru chire abamisi babwate chogosoke mu deputy governor batare uchibeka asama kaendero injina atari Nyaribari yonsi ya Masaba kire wori na chiri na nyakorora kindi yonsi mwensi aretire ebe nyagitari ebe para ebe kindi yonsi na maji otoko bolinga abamisi aba babere gasi one ucho myaka ibere ingi bakolire tingu manya chinsemo chinde ngaki bakolire lakini Nyaribari Masaba kene ngiyo ya kyara kanire ongo saba Nyaribari baminto bachache na Masaba asenga kiye to batweru naro chemba chageta maandamano alikeroka karatiga karakira ntoje tubwe sirimbi kerto bere tayari okora lingana asebono tieto nyari chikori bwatigu onye assembly ke kurushi mogaka Monda tiga mangana yaga ndire mle chikori bwateti
bakaga senate lakini ase bona abantu babintu banyari bali muganye injino musikiza eri janda tobatebi ngagito cha gutara ukibusio lakini muna banyari bali tuatebire munyari bali ominto tamase gokunwa ngana bete igoro busongo ase aba MCA bakeigo section kiti aba MCA batebete nge batete go impeach deputy governor Monda bona tera bate aba gusinga mwaro ribone trend a trend ye impeachment ya Monda is part of the scheme wose era somurobili libo mu governor eri ya kawaida tu yege ntokuru ntamiro mu governor itama etekuri ntamiro kerase muinyore kero asoya tobisi nigare gutamira ngonyorire county kebwata abaibi kebwata ghost workers akabeka abantu era ini stadium akanya kuomana ngaya kubutanda abantu bari ghost workers ngunya gokorande gento gete ng'abantu mbaibite chibese contractor ngwakanane ngtingwakana mbeo ngango save chibese chio mo Gusii lakini chibese chiao teba save chio mo Gusii nonye ne tane ko tenga o save besa gete lakini ochibekire gasigete na save milioni 10 chiatakire ko ibwa bona achibekire asegete rusi ayu bona tio toikire agakora ko rwabwa akagenda ase omo senator agachorio mo senator agakora akaira na naenda so ngwae ni gare ngo moibi nini agacha so soro nkonduane bare nkongita bare aya akamagonchoka akagenda ase donya kamwaka magena bona bwonchokire oiranire ase Monda ntare bate yaba MCA kago kora ase Monda inu bari mware ngari ninu agochera inu ekiagera abantu abangire gochera na abange oboibi bori agoteba ng'abana bori bwa KTRH bori agone bataya ng'omanye to oboibi nga tuwa save chibesa nabwate plan yokobuta omusiyo acha gotaya ng'oibire chibesa yeti omutumire koiba baibira amo bona ata gocha ase mwana inchi eng'ainereri ata ng'abona maeto muntu kaibire noyo moche morore ata kobuta malita lakini ata maete ngana buta malita ere na malita rasma babuga tu okoba yobo kurumi bakorire ase KTRH batiriri ligori ria nonyene no ICU deposit ya renge 10,000 KTRH bosonge nyagitari ria general wane ere 50,000 mago jote yango bugimo bwa kongire na erotiria chibese ichinde bakoria no musiyo yura lakini wane rata ko sacrifice musiyo Chumurgelia on Ndizi TV nigo kwabere okora enchira ababunge babete bagwesokia na ukwanera anene mono engane yuegendrete ase county ya Kisii ase kwa baigure ababunge zaidi chanda kurua se bunge ya Nyaribari chache mubunge Daniel Manduku kurua ase bunge ya Nyaribari Masaba na boigo omubunge osote mugirango Silvana Sosoro bakukwanira engane umuhakili Brano Ondima asensemo yao orochinga amangana siasa aswananire ase impeachment amangana anabwate engana ekerenga ya kisiasa ki asomtazamo whatever men wana June amangana tegure abara ibete bagukwana gabu amangana kogechi sana ekegera muraita kwenda gari au kwana n'abantu ochaka goteba muna muntu ito tago kuno una ntubwate stick una magoso umuntu itago kuno senchaba stick emineti umuntu naiba umuntu nachabo umuntu ito naiba naita sencharo umuntu ito na ndento bate stick gabu tabona ito kubwatiwa omo abara yawe egento bakore egento kuri na politics ebate to waka kisiasa bate na no muntu ito itirwe muntu ito kubwatiwa abwana takotiwa abara yawe to chore egento bare gwanza gukora bare egento kyuka na igwo mo rainaro temo gukwana gabu tigatike due process yakore na achiabe ne jirani yane na achiabe mo murumintu
ekero akorira amagoso tiga abwatigwe enere ense tutagere tiga abwatigwe eshiri ebwatigwe ona gakoreta amagoso ayu abugori omusara bere gweka ona takorete amagoso ayu na bako bagotigurinde ekero korora buna no mugurayi ogo inside public buna na kibino monyari bari to bwatirwe. That's a very unfortunate statement okonya kuroso murai okuno ko inside public against abarai bari to chorete. Of course again na twata bari dio mutanga ni twara go discuss twata na ki a process impeachment na yabane ye sheria politics nchiro again tonko tebia barai baito bancharane baratiga due process era bwatua sheria nere itwa chorete nere abarai aba imugiti bago tebna ngonyete teatore okuno gokoba batige sheria yere and the process on and over men Dr. Munda nakoreta amagoso tigaburi musarabo rubeka abo munyari bari abo mumurumino abentatu mino ine besheria kotebego arafu enche watebire nga tigabaga ntabati siasa korokana no korra kwao ikiagera abana siasa ande bachorire kisiasa mbagete siasa chintindi umwaka w'ikibubire nemeronge bire nebere asa nebere baka akirushukura bagachoro igo they are politicians no to kobatinga no nasa matanga mba kuona siasa na bana siasa batikite koba ayo korra kwao enjira nero e process yera abegwe gwatananwa na mangana siasa bori ninyalikane hande tigangiro remna twata na enjire ne yabane yekisheria kisiasa to kunyerusio kisiasa to kunyerusio egento ngo saba abarai abo ite especially aba MCA nego honorable classmate kiane honorable Silvali Sosoro kago teba na aba MCA baba kego babere batatu aba MCA beteti notice yoka na aba MCA 51 out of our MCA meronge 71 eminenti majority ga assembly yumbetete motion yiyo ikina kigente getani mheshimiwa bwana tukomanya bakabanyari bari abu mbaro bagagete against mheshimiwa uyu Monda nebe kente kingere ngibwate politics obonete batige esheria area evidence iri aba MC MC oyo ichuni atete koreta baranye scrutinize batige esherie bwati yo mukondo politics barachibeka kando bonege gente gekirese esherie bone to kubwati mukondo All right, umanju muri yo Ndizi TV neto endero sanganere Brian Ondima. Wenderete kotwerera igoro yamangana arengete ogwa kweshiko komo konyi w'umugabana w'umugabana asechi county cheita bergato te yomoroberi noro liyo asiboto endete kuliri ayagendrete ase county ya Kisii asibo konto beto korali tukuligoro egati yabarai bare abanyali bari abarai abakora nabo abamenyi bense me bagwesoke nagote abangayaya nterata yino abanyali bari nane monja guguita inumweka bakamomochia ichuni omo MC wode ichuni weekly socha sokora to muswado gotenga nakikunyale kono munyali bari nane okoreto muswado yo asigo te musabe omo director ne Abigail abagato chiesera torenga ninki abarai kurunyali bari barubu babete bakwana igoro nabamenyi bense me babete okwana igoro yengane tuli no moko at all no mugabana we county ya Kisii na bagabana na twata otota de korwa ultimatum ojia so mugabana imanyeta ba mintu nkonya menta bara manganayo nge egente kegenderete omoroberio no ibo mugabana abangete korusi mondarari obisi na intu nabanyari bari ntogo egesongo tawatanga we cannot pile our heads in the sands torigerere tio manyari bari oitu ekaro monda korusi obisi oino manyari bari okorangaki okuno ba MCA baitu banyari bari ntu ntoriko kwanera bande ba Kisii county ngim abanyari bari especially bari bachorire iko tori no gukumio konene asomo MCA we ward ya ichuni anina boko iburo mwana okagete moyare anio bongo bosare gete
ere yare kobere nera abantu babekirete emotion yo kumurusia obisi mbuyare koyo barai na abande bagochigoja tobwata namo n'abanyari bari ngochaka tura maandamano ewiki ngima epare yetogosieka tosiekene yakonda kirigorisi torore bintu bitenene torasarati ara rusie ebanga akoraniria county government yare otherwise temo sinyeti ondo korukwe mbande omuntu omubegete titi akamwe ticket yoko bomo MCA noyo koruku deputy governor Munda nero muligeretie ticket akamwe ticket Nairobi akagamanya gocha gutenda kuboli chikura abantu tukamutugeka akaira chikura bono kumbe giyotire bono gigi abambukire Judas yoyo nabwe netamanye ng'abantu baichuni musima mokibabwate umuntu bakola umwogoruku Munda rolo kiaire ne governor aferiri gokora no banse kominyoka gutung'aina ng'a governor tigabare korwa se asamang'ana aya yani bagwekora ng'anto ruchi ng'anero behind it bono ng'atigera bare ng'atutigere tokore egasi eye bokora busa ntomanyete you know when these dogs you know chikonya gukugande ga chimanya somo nyene manya monyene chisese chiasare ondo kung'aine tatato mwana one ogende osaba amabera asimunda eke wasabira amabera aino mwana moko gukini abana nagigesa gukia okeragenderere ngaki watorente irobo mwancho murigereria abune gati abamenyi kurwa sense manyari batebanga ngaki kunyareka no munyari bali tagukunwa batebanga bono ya te kunyareka na mukuna murayo itonye mukuna na intuko jukwiro turige tambokerio ngaki oroche ingane kubwata ne chingwa na cyaba nkiyekeke koroki igoro chingwa ne cyaba menyi bense meyo abamenyi bense ba ribari tigatorarigere ne politics ya Kenya ekintu ki affect politics ya Kenya n'ekintu tokoroka na tribalism obogesaku eriyo kora abantu bari mu Kenya bagocha bata modo wa nyumba bono no chiobe buno no tomanyete gento gokora sorongas no muntu okuru muntu Kenya ba wakira chikura ikina kiya sari politics ya Kenya tanya komachua abanyari bari baminto egento ngo batebiga omuntu obrese ore elected ese kirugo kende gionsi ninga bwana tokore kasiria kokorera kiro muntu tabone tokorera abanyari bari boka ekiro muntu akorera mamacho umuntu uri gakora mamacho erebweka ekiro muntu for example achire onyore gusene kickback echibesa tari gocho enyorano ne jirani abanyari bari baminto ngo basarabana naki batige egende kuri kumuna ekenyumba ekenyumba kengo tokorera kire politics chito chia Gusii ngo tokorera kire amaendelero ekiagera one totebe metento tetugo discuss mono eshire tiri kutwanje to discuss details chia ebintu bire before county assembly lakini totebe no bomene munda nakoreta amagosa yakotebigwa ngira nero bono gere turanyere kabine tari kokaragasi kontro ngo affected ba kumunyari bari yori pare tari korosi gugari tigabancherane batike kubeke kenyumba batmanye umuntu garo bisi gokorera abantu ba Kisii county bonspi ono sinyo gokorera kasi tige due process ende on na wata magoso aira nenka one tabwate magoso endere gokorera kasi teri abanyari bari buka gokorera kasi gakora abantu bonspi ba Kisii county obonye kenyumba ko no tribalism na bwasari politics ya Kenya kile kyo kanda abatebi abanyari bari baminto Togo skabosio ensemo I tali county ya Kisii yoka tu abeto korra amangana yuko wako isiko abera kogenra tu abeto korra nga omuswada to ndai torachakira ase county ya Siaya ase ensemo yo mukonyi muka governor abete gagwa kwa isiko kurwa se bunge county aboigo oikira ase bunge ya senate kolende ikamotolia ase ensemo yao naboigo no yomo obetega gotoliu ase igo korengana naye nchiranero omuswada buno yora bigotene na ase bunge county assembly bosote na ase senate okunyaleka nankoro gosekera buna baetiri chiseiga bono ruro ose nchirane as andara tinere ngani ratinene kubose
tutarenda abu egento nkero nebirasi nkotebia abanyaribari abanyabirari nabatebika oranyorete rimwe MCA weko totenete aka decision area umwe MCA ori ichuni ko chaki emotion nabo omuntu nde bwensi kwakekuraga wichuni ago rigi MCA kegere wekata kwenda county assembly ari nabo oranyore ne ago exercise era itermu amwakirete kura umo evote mona rweka yamurigeti akamotebi orera mamochese deputy governor ingirere ama ganaya ese county assembly mocho mu MCA gasir mu amokorete nere ya mu akite kura nere ya kokora ngiche sire swari eri agori okoteba muna a process yon speed ne wate serate nene a process yon speed ese yokerate nene neso wakikura nere go determine naki abantu batagite umeta abantu nate nabo bagwake kura yabo directly gose kuru abantu bari bachorete kuruga county government county assembly ya Kisii kegweta 2/3 HMC bakoteba na baro ramo mochese de deputy governor ige kwenda senate senate daktari Mundangwa waliri baga ayatete process etro chine andrete ese process gocha gutenenera ne kera bono ese niti gocha wakachikura bono zora ikera asensemo yo gwakachikura betura ligiriya ensemo ye county ya Nyamira aba MCA ba begete sei ekero muswado rikobe kwa se bunge yo balenge gwetania emerongebere na batano more than 25 MCA simba begete ese yubeka umuswado kuikiwa se bunge gwoka kurende tugaikira gochio mwerio tukanyoranga aba agete chikura umubaruri begete signature mba igete katiba bonjuka go na tiana kubuli nere guaranteed nga aba MCA aba bonspi ba bekirese bachigwa kachikura na ende buna ba bose anything egesekende na bukira onjoli gatia akora kongorokyo okara kwane noko umete aba bono ba begete se 51 eba begete se yoko chaki emotionally esbonega mashtaka tarasom oribono ko move emotionally ndia gocha next week Monday acha some amashtaka rionspi atebone naro chagoteba korete bintama minche sheria atebe evidence kiabwa tokora minche sheria ono kuruwabo nario mu MCA orio begete sei akorigereri obomene evidence ye na kiregenteki no mene umuntu nakoreta magosa kuruwabo naria komeke sober decision mete mara kabere bonerega nere rio ko chaki emotion area nere ribono yo go vote ko se emotion area ne bomene ro ster bomene ora mne county ya Nyamira aba MCA barba begete sei eba chete kere MCA area anen kagari ya chete ko soma ma mochari bakara ma mochaya ne mana begete sei tari kwandana na amangana muntu agoteba bakara ne re wichant ne ki kwaroche aba MCA bande eba agwedete mbagete no kura abande bakavota against ne babegete sei ritangani timeto sna nyare ko eresa mutazamaji gabuye abumbiere togosuka bosio ase account togosuka ase senate nenya arekanenga egente gieta se bunge kike senate ketene ni kwa senate na ende county kiechi ora example oranyorenga chiabete babete bagwete muswado okorusio mugavana osomo konyo yera kini chigate egateni ni ase senate omete senate bono senate boto nere kigambiro abantu bako baswera ne county assembly senate bono nere ekigambiro ekere ikire kese ekigambiro bono ngotegerera SID yons fair hearing yategere SID ya critically yargere evidence area ko reduced na witness bari bintu bagokwana senate kere ya magana yons pia makuru decision a decision e bonega koru go vote ekere senate egento kere senate kwanza ngora decide go tegerera once pia bagotegera abantu kose bakwende seri bakora special committee abantu bakeigo bagochora abantu abakego na ekere bachora abantu abakeigo kose kere bagotegera once na ba scrutiny evidence area bama wakekura
ekureri nero wone decision ikigambiro kiri torikere ne county ya Meru nero recently yatwara impeachment ye Bishop Mwangaza His Excellency Excellency Bishop Mwangaza na vese ne tekurigeri evidence eri yarure yarara nko ekiwangu kiri threshold area ne kete yo impeach mo governor Senate bono nero ekigambiro nero go decide go senkwetie impeachment o stay with ensemo akatukurigere bunika tokoro example origere na county ya Nairobi ndro ya successfully impeached His Excellency former governor of Nairobi Sonko Senate ya tegerete kigambiro kiri ekarabuna obo mene amagana MCG County Assembly ya Nyamira ya Nairobi akoleta na igete kiwango kirigyo go impeach governor kama wete ke decision ero na ba impeach governor na inde county government ya Kiambu nero na bayarengego county ya Kiambu nero yarenge biye kwanza kegera Senate ya decided na bategerere kigambiro kiri open preliminary kire Senate ko tegerera ande baka satisfied na county assembly ya Kiambu ya let evidence go sana wetani kiwango kiri bakamakorusie governor ya Kiambu bonto usukabosio ensemo yende inkige ko babono onye totebenga Senate no mweli bose inchirende nero na ende umukonyo mu governor arabga kwirwanira kisheria era itinero kiro muntabwate constitution itokote abe kuruko right of appeal troche kigambere ketangani kabisa ne Senate nere tokoro kese kesongo kwa side judicial na kigambere ketangani ekere kigambere kyo kia kwanire kia kotegerere kia rule decision na oruo no wate right yoko appeal o appeal go cheko te nene kuruko high court o appeal kuruko high court Otava satisfied na high court no wate second appeal ya court of appeal no wate baka court na kabisa supreme court no wate rate wiki kino igabono senate ne te decision area no wate rate wa appeal makatoto bono example Mike Sonko ekere senate ya mu sogeti school na chete all the way baka supreme court kabiro mugavana o Nairobi na cheto the way baka Supreme Court chion speech ganchira na mene na bona dukuru obisi na inde orale example kende umuntu ndo obwenete ne former governor ya Wajir Senate ya tebete na soke akenda high court ikateba nera soke aga court of appeal go batan decision eri spi and then to aroche baka 2022 no are ngobisi igo talio mwerio what happens bono ekero egotukanga ebichararo byonspi omuswado yetire otumire ekichararo gi county assembly otumire senate otumire bigambiro tabenga bono omukonyo mugabano wa Kirusku inki bono gekoba ekero omugabana omucounty omukonyo mugabana ruro bisi omugabana agochora ago nominate umuntu ateta abo mokonyo ye omokonyo ye gakwenda ese county assembly area ya mokorera vetting area kera mokorera ba vote one banchira nire abo mugaba abo musaidisi we governor bagwanchirana umusaidisi we governor oyo obaswoni no ba oyo bere nominated obaswoni no musaidisi oyo lakini nimanyete process ina berere kekegera ondete orata ke kubugo ne Senate ke we kara enda high court ekera chete high court court ngorate nere umugabana kora choro musaidisi onde ka koro high court na ende one high court ke wanchirana ne Senate ngwanda court of appeal go ne kintu kerere ka kego lakini eventually ka evitambe ko revisions bikwera umugabana na wate right yo nominate umuntu mongao ende se county assembly yavet ba wanchirana county assembly ke wanchirana oba appointed ne umusaidisi yoye na ko teve county assembly metenere representative ye county ngima engabone county assembly ne ko kora vetting engane kiro monte county ngima okobori okobeti
omo deputy governor. All right. Bono ngana kiora be kukwanera yo mweli igoro ya mangana ya rengete county ya Kisii anene mono impeachment inkiora opasemi kwa guchia se unumo manyibiri chikuchia se aba MCA aba raye babunge na bamenyi be county ya Kisii. Aigen tonda ataka koteba in short neki. Aba menyi ba Kisii county. Ake atoko chora bacho aba raye beito. Aba raye beite baba toka ba accountable, baba toka ba clean. Ekero omonto nde wensi arare no mo county omo rayo nde wensi okorama mocha. Tiga batige esheria ero mokondoe. Tiga koreta politics ime. Tiga to era iti sheria eri tu achorete constitution area. Scrutinize ero mokondoe umukondoe waka omwelio. Tumanye gusino omeno muntu nakoreta makoso. Aba menye ba Gusii egende kuri kwenyomba ngo tukora kiri. Umuntu nabakoso wakali obisi oteba ntu nintu abange abanyali bali nintu abange nchebono ninkora mnandara akore abanyali bali bane no bali kurumega. Nende kwanyora abantu aba bachoriri abantu bakonya bukane familia yayoka. Okonyora ne jirani ya tabatu no bukima koragira sapa. Lakini no ari gali akota no munyali bali tukuniru. Tigato esheria tu achorete ego ko hold accountable leaders chichetu. Tigato tige sheria ere kore gasia one no womene umuntu okorera magoso tigato kena magoso ayu atiga abantu bande bateto kore gasia ibakore ono bolimo tigo bolimo boche isko umanyekane no bolimo egento kenende go advice aba MCA beito aba MCA beito ekerwa go chake process ba trim issues chiri bakoreta bachitrim chibenkeigo chiri bochibwate evidence isaine batiga magana ya okoramuna ne korakanuna wichanti kirito korka wichanti muna noko takurwani o murayo nde wensi bakore one ne evidence babwate barigia abawakili babakorere evidence ere ko ba adduced kotini nende rira nyara ko convince senate na ko chigoro na chie bigambiro byonse ebona iko babwatiri chiko na boigo batige mangana siasa babe n'abantu babwate ebirenga tugusieka asensemo wono twasikira sensemo ya siasa kigendrete ase county kisiasa mwanju muri Ndizi TV abatengana ukanda kusangana twetera so mtandao ito Facebook Ndizi TV News Ndizi wetera asensemo ya YouTube Ndizi TV News na wetera aso mtandao www.ndizitv.net na boigo na woto dikira message ya wetera se namba ya 0792192834 lindo besanga na into ekarengera likia na boigo na bokorwa ama bolia sendo chenga mwalimu Elijah ochenga tenga following from St Catherine Academy kyoge Kisii mark me present boigo ndoche korwa nyakoe niko ndani hadi tamati aikonga Elijah Ochenge William Ochara tenga watching live from Sensi Ward boigondoche William Ogaka watching live from Migori boigondoche Grace Ongwenya tebanga watching live from Matalia Machakos County boigo William Ogaka watching live from Migori County tuning in hadi mwisho na my wife Jacqueline Kemunto na bana baito Bonsi buna Elvina Viona Chantel Sorin Mary, Mama Joyce Mokeira pamoja na Jonah Tika, my brother Paula Sunday, my sister Lydia na my sister Rebecca Mugakorua ase Moremani. Good morning Mama Dan Ogaro whatever. Good morning watching live from Sensi Kisii boigondoche shabiki wetu korua ase chinsemo chama chemumbu Michael haya korua Kennedy Gisemba balozi wetu kwa nchi za ngamba whatever. Good morning Abigail na Job, be blessed this morning mwancho mwerigeri Ndizi TV kenda kutobwati na boiko kusanga na into evirengeria ase nsemo yende tutikaritia kongorwa Gusii na mange agendrete ase county egati county ya Kisii na Nyamira tokora asa matukama ega okungusana kwa biro kutindika ekati ye county ya Kisii na boye county ya Nyamira ingi rero kerobo se kegendrete seria kigambiro rero na tware advantage uko chaka rero neri tikori nene se
Kisii County na Nyamira. Mete Kisii County na Nyamira ngurwanira bari sana boundary gari ya Keroka. Abantu ba Kisii ngote abari Keroka Kisii abantu ba Nyamira ngote abari Keroka Nyamira. Ndo awate riri the previous regime ya Honorable Ngwae na Nyagarama. Bari gete memorandum of understanding na ki bako manage Keroka town. Lakini bono kurubarua memorandum of understanding iri expired. Ende kungusana na kuri kukachaka. Abantu mbachete court ya High Court Environment and Land Court Nyamira ali. Ngosoete court. Umu MCA we ukorukwa na Nyambega Gisesa. Nere kurumu advocate yoe. Na chete court gari akaswa court manyago koru final decision nka Nyamira kegala chibonda rinchiro. Now, tuarete advantage yoko represent one of the parties gari bakuru kubuna Gusii Council of Elders. There one na rio a judgment here. There na rio judgment here. Eventually bono sheria ngochere ko ba kumanyikana kisheria. Ngai Keroka ere eda Nyamira ere. Abantu mbachite baka IBC achetari karu evidence. On eventually rongomanya tole na Nyamira Kisii Keroka ngayire. All right. Ono tokanyirete judgment eyu sana. Abantu baitu bagusi ono judgment kego chao nekere ni afeva toremerera ni bono na beshirierego. Igo batwara omurembe. Omugusii no Gusii. Nenda abantu bari bamenyete gari n'abantu bamenyete amo. Bamenyamo igo forever. All right. Wow, amwancho mulilo Ndizi TV ene ngana torabe to kubwati kegima ase county ya Nyamira asikegambero keriye kwayana amangana arengete chindemero na boigo amangana yechimbebe kirachi korwa okona chariti kori arero nengana abantu abange togendera tukubwati na boigo mwancho mulilo Ndizi tigendera gotengera Ndizi TV asengencho asenchira ya bene abaliki baitumba bawekirana asensemelio na boigo tobe to kumanye naraliayo arabe korwase ekegambero ye county busikegambero ekegambero kia Nyamira ase tarato kumanya ase oboima ase ngencho no chebiro bya biri gutumnya kikegima antade kwa libagali abene obe gukorwa enkwana yayo mweli ne kengere kyo mweli nabo igo nabo kusanga kerengere kyao nabo kwani omoiga olenkaga alipakubinga kibwacha gaiga utakuwa netikende nigo nakoli libagali abene ase tochi gukora omo enga entunda eyo mweli mbia mano somo chako Oteva mbia mona Ndizi TV ko kungivaitiga na chera nirugo ciane knowledge ya neri menyete nkego na abantu bagusi nensengima yakabere ngoteva mbia mona asa abantu betu banyamira gari no nakinerete abantu banyamira gari na banki niribona nekirega ngoteva mbia mono yo mwere ngo kwani mom na my dad Mr. and Mrs. Ondima mbia mono mutu areri tukorigia ikoroneri tukorio bwanchani riarenge nje tikandara ikia chisalam chano so mwanchi wano kuruku Debra Nyanumba gaki mbia mono asego na tebira asante and it's my pleasure kuchaga mbia mono kigima so wikirana ase studio ya Ndizi TV and into kwariga kigima tebali tukorio mweri na ukwenda gututarira inde twene kinga twabere tokobeka Omugusii boronge abiga kumanya amangana yaringeteri chigasengenjo richiko na riri gotorokereria ngaito gwenerete kogenda ngaito gendete kurwa amariogi na mangi bena bingo batebya amariogi abana siasa na mangi amariogi yaba menyine abangi amariogi yaba bose chinkwana nkoruwe guchire na abantu bekanisa nkoruwe guchire chinkwana naboigo nabaga kabege korukorende richi ko na ligo tobeka boronge na kibuna Ndizi TV kere aramisi tuko twagochira twakomanyia na radiaya agendrete na boigo twakobumanyi bweri chekase umanjo mergeri ngokoira ne limbia mono ase sobeto kubata no chakrumo chakana ugoikera bono asendo chitoko chiko tabukia entundeye yomoroberio gwensakya ase korende ngoira ne li bonsimbia mono abo twabeta kubata na koromo chakera tinkomweba umu director ne Abikail Nyanchama oyo baga kwene kinga chibiche chibo igo na mariogi abera wikera na asenje wikera ase
kulende tukuliale tutalenga monera na dori kasa sengencho ata igweti bya kulende asa togenda tukumusabira nganya sabe gakomokonya be gakobwena ilinde tobe tukumera nere asentune siku abanjo baligire bandize TV na abatakiro baligire bya inyoranga imi andize TV nto baligire nereti amangana mange amangana ogosemia yoko gokina boy gukumanya asiko gendra gotengera andize TV singizo kwa lini timero belion sasiko na abakana iri bya imi andize TV wekende tukulia mambi inyoranga litukulia ijuma nilituko liebwato ke Friday na boygo sanga no more managing director we kampuni ekorokuwa Capi Limited omosongo igo mambi Ndizi TV no mosongo tukabwatema igo abaligeli ba Ndizi TV tigatonya ko inyuri gasongo gake lakini kolende no nyanga karo mosongo ninjenge na kinga asenchira bene na bere ginko bamanyina lya yara abega okwana gwetera asenchira ye Kenya muri basego na batakeire ubyo Ndizi TV ikara kinga kichinde twara litukoligi ya nyoranga Ndizi TV na bwo bwansu uvumo Gusii. Ndizi TV, ubwansu bw'omu Gusii.